Beginilah suasana para nelayan tradisional Tapanuli Tengah, Menarik Pukat Tepi pantai. Para nelayan tradisional dengan kebersamaan menarik pukat dari laut, diikuti burung camar. Banyaknya burung camar pertanda bahwa laut tersebut kaya akan ikan, dan burung camar mengharapkan ada ikan-ikan kecil yang terlepas dari pukat. Jika ada ikan kecil yang terlepas dari pukat, burung camar langsung menyambarnya. Mengikuti pukat adalah perilaku cerdas burung camar mendapatkan makanan, tanpa harus berburu secara mandiri di laut lepas. Para nelayan bersemangat menarik jaringnya, tidak sia-sia mereka melaut, walaupun hasilnya tidak seberapa, tetapi bisa dapur keluarga mereka tetap mengepul. Semangat para bapak-bapak pejuang nafkah keluarga.